Ziouv nyei fai? Zeiz nyei, yie laengz yietc liuz nyiemc ninh zoux nyei Ziouv. Hnangv naaic ei jienv, meih buang jienv meih nyei zoux. Hnangv naaic ei jienv meih nyiemc nyei waac, yie oix dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex ziepc wuom nyei leiz. Betv Liemh, Betv Liemh. Naaic Fin. Mv dauh naaiv se ninh nyei mbuox heuc Naaic Fin. Yie oix naaic gaax meih, Naaic Muoc, meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz nyei fai? Meih sienx ninh daic mingh biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih nyei fai? Meih laengz yietc liuz gan ninh, nyiemc ninh zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Maiv gunv meih ziangh fai daic, meih laengz yietc liuz sienx ninh fai? Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox dongh ei jienv meih nyiemc ninh zoux meih nyei Ziouv wuov, yie dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex wuom nyei leiz. Daaih mbuo ceix nyaam. Meih bieqc hnyouv mienh waac nyei zeiz? Hnangv nor nor yie gorngv mienh waac, fai meih oix gorngv janx waac? Ok, gorngv mienh. Meih nyei mbuox heuc hnyouv? Naaic Jien. Naaic aac, yie naaic joux waac meih, meih sienx Yesu nyei fai? Meih za'gengh sienx Yesu zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Meih nyiemc ninh, maiv gunv gorngv meih ziangh fai daic, meih yietc liuz nyiemc ninh zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Meih laengz gan ninh yietc seix fai? Hnangv nor ei jienv meih nyiemc nyei jauv, yie oix dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex ziepc wuom nyei leiz. Buang jienv zoux. Ziouv nyei fai? Meih nyiemc gorngv Yesu daic weic meih nyei zuiz, da'faam hnoi aengx nangh daaih nyei fai? Meih maiv gunv gorngv meih ziangh fai daic, meih yietc liuz gan ninh nyei fai? Hnangv naaic, ei jienv meih nyiemc nyei waac, yie oix dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex ziepc wuom nyei leiz. Meih buangh jienv zorng. Maiv haaix namx nor, zuqc ziemx lauh. Yie njiec lauh mingh gengh namx. Meih nyei mbuox heuc himv? Jou himv? Nyei dauh wuov first name naaic Emily Jou Li. Gorngv longc mienh mbuox ganh hnangv longc Jou, Jou Luangh Li. Jou Luangh, Jou Luangh Sai Li. Leiz Jou Luangh. Mv dauh muoc nyei mbuox heuc Leiz Jou Luangh nor. Liuz, Jou aac, yie naaic joux waac meih, meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz, biopv jienv da'faam hnoi aengx nangh daaih nyei fai? Maiv gunv gorngv meih ziangh fai daic, meih laengz yietc liuz gan ninh, nyiemc ninh zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Hnangv nor yie oix ei jienv meih nyiemc nyei jauv tengx meih jiex ziepc wuom nyei leiz. Naaic yie dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex ziepc wuom nyei leiz. Meih Meih nyei mbuox heuc hnyouv dauh ndie dauh. Dorc nyei mbuox heuc. Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Nyingv Yienx. Nyingv Zou fai Nyingv Yienx naaic? Ninh nyei mbuox heuc Nyingv Zou fai Nyingv Yienx? Meih muangx yie gorngv. Meih sienx Yesu nyei fai? Meih laengz yietc liuz gan Yesu, nyiemc Yesu zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Maiv gunv meih ziangh fai daic, meih laengz yietc liuz sienx ninh nyei fai? Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz nyei fai? Meih sienx Yesu yiem daic paav nangh daaih nyei fai? Hnangv nor ei jienv meih nyiemc nyei waac, yie oix dengv Singx Diex caux Singx Dorn nyei, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex ziepc wuom nyei leiz. Meih buangh jienv meih nyei nzuqc zorng. Amen. You speak Mien? You want me speak English? Okay, what's your name? Mario. Mario Lara. Mario? Mario. This brother's name is Mario. I ask some question for you. Do you believe Jesus? Yes, I do. Do you believe Jesus died for your sin? Yes. Do you believe Jesus died for your sin and buried and resurrection at the third day? Yes. Do you put your whole life and commit your whole life to Jesus? I do. Okay. Okay, according to your confession, so I baptize you in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Tin-Dorngh. Hello. Hello. What's your name? Yie mbuox heuc Hope Muangx Zeux. Muangx Siou? Hope Muangx Zeux. Hope Muangx Siou. Muangx Zeux. Oh, Muangx Zeux. Oh, Muangx Zeux. Meih hiuv duqv mienh waac longx nyei, yie gorngv mienh waac. Naaiv heuc Hope Muangx Zeux nor. Yie naaic gaax meih, mbuox meih, meih sienx Yesu nyei orqc? Meih sienx Yesu zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Meih sienx Yesu daic weic meih nyei zuiz, biopv jienv da'faam hnoi aengx nangh daaih nyei fai? Meih laengz yietc liuz gan ninh, nyiemc ninh zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Maiv gunv gorngv daic fai ziangh fai daic, meih yietc liuz sienx ninh nyei fai? Hnangv nor nor, ei jienv meih nyiemc nyei waac, yie oix dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex ziepc wuom nyei leiz. Yes. Mbuo yietc zungv daaih tengx ninh mbuo daux gaux. Zueiz yietc duqv nyei lorqc. Zueiz yaac duqv nyei lorqc, naaiv maaih duon nyei, meih zueiz jienv duqv nyei. Wuov deix i dauh mingh mi'aqv. Naaiv daaih wuov haaix fu-zoux. Naaiv mbuo yietc zungv tengx ninh mbuo daux gaux. O yie mbuo yiem hlang jiex nyei tin-dorngh Diex aac, dongh wuov yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, nernh nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Ziouv. O yie mbuo laengz zingh haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Ziouv, ih hnoi bun mv deix 11 dauh mienh muoz goiv hnyouv daaih sienx Ziouv, ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei zuiz, zoux zingh ginx, jiex ziepc wuom nyei leiz, bieqc Ziouv nyei jiu-baang, tim bieqc Ziouv nyei jiu-baang. O Ziouv aac, tov Ziouv bun Singx Lingh beu goux ninh mbuo caux ninh mbuo dongh yiem, tengx ninh mbuo maaih qaqv, maaih ziepc zuoqv hnyouv gan Ziouv, tengx ninh mbuo hingh jiex ninh mbuo nyei aapv deix, hingh jiex nyungc-nyungc orqv nyei waaic nyei sic, tengx mbuo maaih qaqv gan Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Zaangc Diex caux ninh mbuo dongh yiem, beu jienv ninh mbuo baengh orn mingh wuov douh, tengx ninh mbuo maaih qaqv sienx Ziouv, maaih qaqv bangc Ziouv, maaih qaqv yangh Ziouv nyei jauv. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox beu jienv ninh mbuo, nqaeqv jienv orqv nyei sic, dorh ziqc Ziouv tengx ninh mbuo haih dongh wuov fungx nzengc ninh mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, yietc seix gan Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, fu-sux Ziouv, dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziangh hnoi daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.